Цӕгат Ирыстоны снысан кӕндзысты фатерты квадратон метры аргъ. Уый республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ 2021 дыккӕгӕм азы фӕнд кӕнынц ауӕй кӕнын цӕрӕнуӕтты 93 000 квадратон метры льготон аргъмӕ гӕсгӕ. Хӕдзар балхӕныны фадат уыдзӕн, ӕппынӕдзух республикӕйы чи цӕры ӕмӕ йӕ цӕрӕнуӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Се хсӕн бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма сӕм фӕкӕсдзысты ипотекӕйы фыццаг фыстӕн субсидитӕ рахай кӕнгӕйӕ ныридӕгӕн ӕмбырд кӕнынц арӕзтадон компаниты хыгъд, уыимӕ фатер ӕлхӕнынмӕ чи хъавы, уыцы льготникты номхыгъд дӕр. Ныхас ма кодтой микрорайоны уынгты къӕвдайы дон кӕуыл хъуамӕ цӕуа, уыцы канализацийы хӕтӕлты арӕзтадыл дӕр. Республикӕйы разамонӕг бахаста хъӕппӕрис фӕндӕгты фонды хардзӕй сӕ саразын. Уый фӕдыл бахӕс кодта проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ацы азы кӕронмӕ.